Bir soruş sana. Şindi gelsinnär sana, sölesinnär, kimsey dirildi. Sän inanacan mı? Bän dä şüpelenecäm. Deyecäm, denemää, bakmaa. Olmalı, inanmayacam. Kutsal Kitap yazêr, Eni Baalantı yazêr, ani 500 kişi gördü onu. 500. 500 kişi. Ani gördü onu dirilmişkän. Öbürlär hepsicii inandılar bu laflara, ani bu 500 kişi söledi. O üzerä için büün kim inanêr, ani İisus Hristos dirildi, onnar taa mutlu te o 500 kişidän. Ama biz isteyeceydik olmaa o 500 kişidän, görelim, deyelim, sän dirildin. Ama İisus dedi, kim inanacek görmedään, o taa mutlu. Ama bizä taa zor. Zerä biz görmeeriz. Bizä inan lääzım. Sadecä hristiannar inanêr, ani o halizdän duudu, öldü hem dirildi. Ne o verer bizä? Teologiya tarafından bakarak, insanın canına, bizim yaşamamıza ne verer İisus Hristosun dirilmesi? Bakın, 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 sevgili sesleyicilär hem siiredicilär. Ne gözäl aftada biz bulunêrız. Büünü biz lafedecez Paskellä için. Hristos dirildi. Kim inanêr, cuvap etsin, akına dirildi, hem komentariyalarda yazsın, akına dirildi. Христос воскрес, Hristos ayınveat, türlü dillerdä cuvap bizä yazabilirsiniz. Bu özel podkastımız, zerä büünü biz lafedecez Paskellä için. Kim inanêr Hristosun duumasına hem ölümünä hem dirilişinä, kim inanmêêr, türlü-türlü bakışlar var. Ne türlü argumentlar var te onnarda, kim inanêr, hem nedän biz bileriz, neredän biz bileriz, ani bu haliz bir olay. Büünü bu işlär için lafedecez. Büünü programamıza geldi interes, meraklı bir adam. Pek beenerim onunnan lafetmää türlü temalara. Onun adı Sergey, onun var gözäl bir büük aylesi. Hem dä o klisä izmetçisi, pastor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hem ilktän isteerim sorayım, biz taa başlamadan taa çok derindän Paskellä için lafetmää. Te siz bir gagauz aylesindä duudunuz, gagauz adetlerini ii bilersiniz. Te küçük yaştan sizdä ne türlü duygular kaldı Paskellä zamanından? Zerä bakılsa, uşaklar pek beenerlär yortuları. Uşaklar akıllarında tutêrlar yortuları, Koladayı, duuma gününü, Paskelleyi te. Büüklär artık sınaşêrlar da beki ölä pek duygulanmêêrlar. Ama uşaa deyni yortu o büük bir olay. Nicä bir psiholog dedi, дети праздничные существа. Uşaklar o pek yortu sevän insannardır. Da te siz küçükkän ne türlü duyardınız kendinizi Paskellä için? Ne kaldı aklınızda? Saa ol, ani çaardınız da bu gün biz barabar var nicä lafedelim, konuşalım. Bizim kurtarıcımız için, İisus Hristos, İsa Mesih, ani geldi bu erä bizim için, da öldü bizim için. Hem biz şindi sevinciyiz, sevineriz, ani o dirildi bizim için. Biz duuduk o vakıtlar, açan taa zor vakıttı. Biz ölä diildik pek zengin, hepsi diildi pek zengin, hepsi biz bir türlü aylelärdik, bir türlü semyalardık. Da hepsindä vardı zorluk. Da yortular, açan bizä gelärdi, bizim analarımız, bobalarımız, mallämiz, dädularımız, herkez hazırlanardı. Bizim sofralarımız ozaman taa zengindi. Yaklaşarkan Hristosun dirilmesinä, herkez paska yapardılar. Bölä tatlı ekmek herkez insan imärdi. Şindi büünkü gün sän git al, nezaman isteersin, neredä, bütün yıl paska satılêr. Tükanda herbir zaman satın alabilirsin. Ama ozaman yoktu bölä. Ozaman yoktu. Da insan beklärdi Paskellä. Yaklaşardı Paskellä, biz bilärdik, ani yapacez paska. Mali, mamu, bizim çocukları, hadi yuurmaa paska. Biz bunu bilärdik. Sora yımırta boyardık. Biz uşaklar beklärdik, ani yımırta oynayalım. Tukurlamaa, kim kimi enseyecek, da kim kimi kıracek. Yımırtası urulacek. Taa bir ne bän tutêrım küçüklüümdän, hem Kreçun, Hristosun duuması, hem Paskellä, mali alardı bizä eni ruba. Yapardı baaşış. Bunu da bän tutêrım aklımda. Hem Paskellä bir sevinärdim, ani gelärdi sıcak. İlkyaz. İlkyaz da çıkardık bu yortuda, bu Paskelyada biz çıkardık sokaa çocuklarlan, uşaklarlan, oynardık. Bak, kışın suuk, taa çok içerdä oturardık. Da. A geldi ilkyaz, Paskelya yortusu, bana tölä getireyim aklıma Paskelyayı. A hem dä taa bir iş, ani Paskelya günü biz biri-birimizä karşı gelärkän kutlardık, Hristos dirildi. Geeri analarımız, bobalarımız üürettilär bizä, ani biz lääzım verelim, akına dirildi. Ya bu 40 gün Paskelyadan sora sölemää bu kutlamayı, Hristos dirildi, akına dirildi, nu, pek sevindirärdi. Saa olun. Bu günü dä hep gagauz halkında, hristian bir devlettä yaşêêrız, Moldova halkında da, başkasında da bu özel günnär. Te şkolada bir afta üürenmeer uşaklar, kanikullar. Hepsi duysun, ani bu özel bir olay, önemli bir olay. Bu hergünkü bir iş diil. Elbetki, kim taa derindän inanêr, kim sayêr kendisini inancı da halizdän seviner bu yortuya. Kimsey dä inanmêêr buna, ama bu hristian kulturasında bulunarak herkezi dä hep bu adetlerin bir parçası olêr. Neredän biz bileriz Paskelya için, Hristosun duuması için? Baş kaynak, изначальный источник, neredä bulunêr? Angı kiyattan, angı istoriyadan, Bibliyadan mı? Beki Bibliyadan başka da var kiyatlar, yazıcılar, hep, hem istoriyada bu işlär için yazardı taa ileriki zamannarda. Var nicä annadasınız bunu? Nicä hristianız biz, bizä kiyat, ne yandan biz hepsini üüreneriz. Hristosun yaşamasından, Hristosun, ne o üüretti bizi, ne oldu ondan, nicä onu gerdilär, nicä öldürdülär, nicä sora dirildi. Biz göreriz Eni Baalantıda. Biz göreriz Bibliyada, biz göreriz Kutsal Kitapta. O için nicä inancı hem kaavi источник bizä deyni, bu Bibliya. En çok bilgi oradan alêrız. Oradan biz alêrız. Var yazıcılar, kim ani o vakıtlarda yaşardı, bir hem önemli, hem kim için bileriz, bu İosif Flaviy. Hem çok kim yaşardı taa yakın o vakıtlara, onnar da yazêrlar, ani bu vakıtlarda yaşardı ölä bir adam, İisus Hristos, İsa Mesih, kim ani üüredärdi, onun ardına çok insan gitti. Kim onun ardına gitti, söledi, söleerlär, ani onu öldürdülär dä o dirildi. Var kiyatlar, var adamnar, ani yazardı bunun için. O için biz Kutsal Kitaptan, ili Bibliyadan biz bunu üüreneriz. Hem dä var insan, ani yazardı o vakıt. Onnardan da biz bileriz, ani yaşardı adam, İisus Hristos, ani öldü dä dirildi. Bibliyanın neresindä yazılı bu iş? Kimsey dä evdä alıp kendi Bibliyasını, taa çoyunda, bana kalsa, var evlerindä Bibliya, Evangeliya, istärsä dä açsın da okusun. Neredä yazılı bu olaylar? Eni Baalantı çekeder dört Evangeliyadan. Matfeydän, Markadan, Lukadan, İoandan. Dört Evangeliyada yazılı bu kiyatların bitkisindä, herbirindä yazılı İisusun ölümü hem İisusun dirilmesi. Hepsindä, dördündä dä. Hepsindä, dördündä. Son başlar, son glavalar. Pek kolay okunêr bu istoriyalar. Pek kolay annaşılêr, ne oldu. Hem açan okuyêrsın, sän görersin, ani orada yazılı o kadar derin, ani kim şüpelener, kim düşüner, ani bu anca olsun yalan. İnanmêêr. İnanmêêr. Ani ilişer herbir tarafı. Ani halizdän görünsün. Ani herbir insan gerçektän annasın. Ani İisus Hristos, İsa Mesih, ani o dirildi. Taa Hristosun zamannarında Evangeliyada da bu yazılı vardı, çoyu kim inanmardı bu işä, bu olaya. Onun üürenicilerin birisi inanmardı, Foma. O sevärdi kendi üüredicisini, Saabi İisusu. Bir soruş sana. Ama o da şüpelendi. Bir soruş sana. Şindi gelsinnär sana, sölesinnär, kimsey dirildi. Sän inanacan mı? Bän dä şüpelenecäm. İsteyecäm denemää, bakmaa. Da. Olmalı, inanmayacam. İisusun, Hristosun yaşamasında birkaç kişi dirildi. Kimi İisus diriltti. Lazarı? 12 yaşında bir kızçaazı. Yair'in kızı. Kızını. Sora mı bir dul karının çocuu ölmüştü genç. Onu diriltti Lazar. Da üç kişi, kimi yazılı, kimi İisus Hristos diriltti. Herbir bu diriltmäk, ani yaptı İisus, herbiri getirdi insana bir büük şaşma. Ama vardı kimsä, kim dirildärdi. Bän geldim, bän diriltecäm. Bän yaptım bunu. Hristosun dirilmesi, o biraz başkaydı. O biraz benzämeer başka dirilmelerä. Deyni kimsä insannardan bunu yapmadı. Hepsinä geldi ses, biri-birinä çekettilär sölemää: biz gördük onu diri. Bu üzer için büün kimsä sölesin, ani kimsä dirildi, biz inanmayacez. Taa biz var nicä inanalım, açan biz söleyecez: te İlüşa kimsä diriltti. İlüşa nasıl yaptı, onda var kuvet. Ama kimsä dirildi, ne oldu İisuslan, bu bir şaşmak. O için hiç kimsä inanmadı. Taa diymeyecek, taa görmeyecek. Herbir kim inandı, İisus Hristos ani dirildi, uçeniklerdän, karılardan, kim gezärdi onun ardından, hepsi gördü. Ozaman inandı. Deyni bu belä yoktur oldu. Bu bir büük şaşmaktı. Bu bir büük minuniya. Da, şaşılacek bir işti. Demäk, Foma ozaman ilk kerä yoktu. Açan başkası üürenicilär İlk afta, ilk pazar yoktu. Da, ilk pazar yoktu, kendi işinä bakarmış. Da o üzerä o inanamardı. Ama öbürlär dä inanamardı. Bundan öncä. Gördüünän inandılar, Foma da onnar gibi. Dooru. Ama büün hepsi deerlär, Foma, neysä, en yufka inanıymış onda. Ama Foma da hep başkası gibi. Açan Foma karşı geldi İisuslan, ani dirildi. Ozaman pek gözäl laflar söledi İisus Fomaya. Sän inandın, ani gördün. Ama taa mutlu te o, kim ani görmedi da inandı. Te burada inan. Açan biz deeriz, ani biz inanêrız, ani İisus Hristos, İsa Mesih dirildi, biz görmedik. Geçti çok vakıt. Gördü, Kutsal Kitap yazêr, ili Eni Baalantı yazêr, ani 500 kişi gördü onu. 500 kişi. 500 kişi. Ani gördü onu dirilmişkän. Öbürlär hepsicii inandılar bu laflara, ani bu 500 kişi söledi. O üzer için büün kim inanêr, ani İisus Hristos dirildi, ona taa mutlu te o 500 kişidän. Ama biz isteyeceydik olmaa o beş kişidän, görelim, deyelim: sän dirildin. Ama İisus dedi: kim inanacek görmedään, o taa mutlu. Taa mutlu. Ama bizä taa zor. Zerä biz görmeeriz. Bizä inan lääzım. Bizä şindi taa zor, ne kadar ozaman Foma dedi: bän görmeyincä inanmayacam, bän isteerim onu göreyim, parmaklarımı sokayım onun ellerinä, o deliklerä, duyayım onun te neresini sapladılar, da ozaman inanacam. Da ölä dä oldu. Ama biz şindi görmedän lääzım duyalım mı, Evangeliyaya inanalım mı, annayalım mı, intuiţiyadan mı, görelim Allahın elini yaşamamızda mı inanalım deyni. Bizä şindi taa zor olmalı, biz şindi taa mutluyuz, kim inanêr. Hem taa zor, hem taa ilin. Nedän taa ilin? Ozaman bir-iki kişi, bütün dünnedän bir-iki kişi deerdi, o dirildi. Hepsi deerdi, belä yok nicä olsun. Büünkü gün çok insan inanêr, ani İisus Hristos dirildi. O için büün sölemää, bän inanêrım, ani İisus Hristos dirildi. Hiçbir risk yok sana. Yok problem. Yok problem, deyni, o da inanêr, bu da inanêr. Bän diilim yalnız. Ozaman İerusalimdä toplanardı yortulara 1 milyon, 2 milyon kişi. Da o 1-2 milyon kişinin arasında 10 kişi, 20 kişi, 500 kişi deerlär, biz inanêrız, ani o dirildi, hepsi deerlär, siz fikirdän çıktınız. Ahmaksınız deerlär. Siz fikirdän çıktınız, deyni, belä olmêêr. Olmaz belä. A büünkü gün herbir kasabada, herbir şehirdä var insan, ani inanêr, ani İisus Hristos dirildi. Bu üzer için bän deerkän, ani bän inanêrım, ani Hristos dirildi, a, sän hristiansın. Yok problem. Demäk, şindi taa az baskı var onnara, kim inanêr. Ama ozaman herkezi baskı koyardı. Te onnara, kim inanêr Hristosun dirilişinä, da halizdän ileri dooru inanmaa lääzımdı, halizdän bir real olay olsun. Kaavi bir inan lääzımdı olsun. Ozaman sän ne anda gidärdin da deerdin, ani bän inanêrım, ani İisus Hristos dirildi, deerdi, sän fikirdän çıktın. İştä problem var. Bölä olmêêr. Ama şindi kimsä ateistlär deerlär. Demäk te, Angliyadan bir yazıcı Huxley var, başka yazıcılar, onnar yazêr. Herbir hristianı, kim inanêr, ani kimseydi lääzım ölsün onun için, ani dirilmiş kimseydi da ölmemiş, kalkmış göklerä. Onnarı hepsini lääzım kafadan hasta insannar için evä yollamaa. Bolniţaya, hastaneye, neredä ahmak insannarı, kafadan hasta insannar. Zerä bu halis hasta insannar. Da, ama o kaavi bir ateistti da, saymardı inancıları, güreşärdi inannan bütün yaşamak. Şindi bizim günnerdä çoyunda var çok şüpä. Bir taraftan o islää, ani insan soruş verer, korkmêêr soruş vermää, aaramaa. 2000 yılın içindä Bibliyada şüpelenerlär, hepsi deneer onu ensemää, aktarmaa da olamêêr hiçbirindä bir şey. Allahın lafı o kadar adan kaavi, ani o korkmêêr bizim zor soruşlarımızdan, bizim şüpelerimizdän. Halizdän aararsaydık, bulabilecez cuvabı. Kim halizdän isteer taa derin bu temaya girmää, bir kiyat sizä sımarlayım. Rusça var o kiyat, hem inglizçä. Lee Strobel, «Христос под следствием». Lee Strobel. Biz yazacez burada te ekranda, şindi siz görärsiniz. «Христос под следствием». O bir jurnalist Çikagodan, ateistti. Da onun karısı inancı olmuş bir hristian. Da o beenmemiş bu işi da istemiş yazmaa bir reportaj Hristosun dirilmesinä karşı. Ani bu yoktu nicä olsun. Da çeketti aaraştırmaa. O kadar adan kaavi argumentlar bulêr, ani kendisi dä hristian olêr. Var film dä artık çıktı bu kiyada görä. Da orada var pek kaavi meraklı işlär o yazêr. Kim isteer raţional, logikaya görä argumentları bulmaa, tamam bu Paskelya zamannarında, ani İisus Hristos halizdän dirildi. Okuyunuz bu kiyadı, pişman olmayacenız. Kim okudu bu kiyadı, yazsın bizä, baalantı sizinnän kuracez. Herbiri kim çeketti izlemää, çeketti aaraştırmaa da bakmaa, Hristos dirildi mi, dirildi, ili annatmaa, ani o yalan, ani o dirildi, ani o dirilmedi, ama bu yalan çıkarttı. Herbiri kim çeketti aaramaa, kim ani aaraştırdı, o geldi buna, ani bunu diil kolay yapmaa. Yapmaa. Çoyu kim aaraştırdı, ama kim gerçektän istedi, halizdän istedi bunu bulmaa, çoyu durgundular, dedilär: İisus Hristos gerçektän dirildi. Demäk, şindi alalım, bakalım, kaç kişi dünnedä hristian padişahlarında, kaç kişi karşı durêr hristiannara? Pek azlık. Çoyu insan, hepsi deerlär: İisus Hristos dirildi. Biz buna inanêrız. Biz başlarsak yaraştırmaa, uydurmaa türlü-türlü inannarı, biz görecez, ani hristianlıı hristianlık yapêr İisus Hristosun dirilmesinä inan. Başka inannarda bu yok. Demäk, dostlarımız, türk dostlarımız, azerbaycan dostlarımız, kim bakêr, kim musulmandır, onnar inanêr, ani Hristos duudu, ama inanmêêr, ani o öldü stavrozda, çarmıhta, hem inanmêêrlar, ani o dirildi. Sora başka inannar, türlü-türlü bakışları var. Ama te nedän hristiannık bu türlüdür? Sadecä hristiannar inanêr, ani o halizdän duudu, öldü hem dirildi. Şindi nedän bu o kadaradan önemli hristiannara, Hristosun dirilmesi? Nedän o o kadaradan lääzım bizä? Nedän bunsuz hristiannık kaybeder kendi kuvedini? Ne o verer bizä? Te teologiya tarafından bakarak, insanın canına, bizim yaşamamıza ne verer İisus Hristosun dirilmesi? Biz lääzım çekedelim Hristosun yaşamasından hem Hristosun ölmesindän. Hristiannara Hristosun yaşaması hem Hristosun ölmesi çok bir önemli. Hristosun yaşaması gösterer bizä, ani o bizi annêêr. O yaşadı, nicä yaşadık biz. Hristosun ölmesi, O bizä önemli, ani biz lääzımdı ölelim. O bizim erimizä öldü. Ani bizi kurtarmaa. Deyni herbiri, kim yaptı günaa, Bibliyaya görä, Kutsal Kitaba görä, lääzım kabletsin bunun için ölüm. Cendemä gitsin. Ölüm, hem gitsin cendemä. Kayıp olsun. Kayıp olsun. Herbir kim geldi bu dünneyä, o yapêr günaa. Kim sän olsan, hristian olsan, musulman olsan, sän ateist olsan, herbir insan annêêr, ani bän yaşamamda yapêrım günaa. Bu üzer için Hristosun ölümü pek önemli. Şindi o yaşadı, o öldü. Da bunda bitti mi? Bunda bitmedi. O üzer için onun dirilmesi gösterdi bizä, ani şindi o, ani bizim için öldü, o şindi dirildi, da o şindi yaşêêr diveç. Onun dirilmesi çok bizä önemli iş gösterer. Bän açan düşünerim, ani Hristos dirildi. Bibliyaya görä, o gösterdi, ani hepsi, kim inanêr, onnar hepsi dirilecek. Kim ani inanêr Allaha, kim ani inanêr İisus Hristosa. Onun dirilmesi gösterdi bizä. Apostol Paulus yazdı: bizim inanımız durêr diil sade, ani Hristos öldü bizim için. Bu pek önemli, ani Hristos bizim için öldü. Ama bizim inanımız durêr, ani Hristos dirildi, da o üzer için biz dä dirilecez. Orada bir, Neredä o yazılı? Açıp okuyalım. Okuyalım. İlk kiyat apostol Pavelin Korinfiyana. Korinflilerä. Kaçıncı? 15-inci. 15-inci başta. 15-inci başta. Ya oku orada. Ama doorusu, Hristos ölüdän dirildi, ölennerdän ilk. Çünkü ölüm geldi bir adamnan. Hep ölä bir adamnan ölüdän dirilmäk geldi. Nicä hepsi Adamda öler, ölä dä hepsi Hristosda ömür bulacek. Herkezi sırasınca dirilecek. İlkinki Hristos, sora onnar, kim Hristosun, onun gelmesindä. Biz inanmaasak, ani var dirilmäk, biz inanmaasak, ani Hristos dirildi, bu erä görä biz diiliz kısmetli. Bän sayasım kendini inancı, bän inanasım, ani Hristos geldi bu erä, da inanmaasam onun dirilmesinä, fayda hiç yok. Bän istädim taa bir soruş kaldırmaa, açan biz lafederiz dirilmäk için. Büün çok insan inanêr, ani Hristos dirildi. Sän sorêrsın, inanêrsın, ani Hristos dirildi? İnanêrım. Bir-birinä selâm vereriz, Hristos dirildi, cuvap vereriz, akına dirildi. Burada problem yok. Ama açan sän durgunêrsın, da sän sorêrsın: Hristos dirildi, ii, gözäl. A sän inanêrsın mı, ani var dirilmäk ölüdän sora? A burada çoyu insan durgunêr, da deer: a kim oradan geldi? Bän te bunu düşüneräk, bän geldim bir düşünmeyä. Bilersin, naşey o dirilmäk? Açan insan öler, hepsi bitti. Onun vardı işi, kalêr yarım. Onun vardı hobisi, всё, hepsi bitti. O bir şey yaptıysa yannış, onu polis ararsa, öldü, hepsi bitti. Var ölä deerlär, kapandı iş, ani adam öldü. Bän yaşadım bu erdä, naş bän yaptım, islää, prost. Bän öldüm, hepsi bitti. Ne verer dirilmäk? Açan bän inanêrım, ani var dirilmäk, ozaman bän çıkacam Allahın karşısına, da bendän soraceklar. Dirilmäk yokkana, nicä bän yaşadım, naş yaptım, hepsi bitti. Öldüm, bän öldüm, hepsi bitti. Varsa dirilmäk, gelecek gün bän çıkacam Allahın karşısına, da bän verecäm cuvap benim yaşamak için. Bu üzer için dirilmäk, Hristosun dirilmesi, insanın dirilmesi, bu çok önemli. Deyni bän çıktıynan, bän inanarsam, ani var dirilmäk, Ozaman bän benim yaşamamı kurêrım başka türlü. Deyni bän bilerim, ani öldüktän sora bendän soraceklar. Çok-çok interes bir iş, meraklı bir iş. Demäk, hristiannık o diil sadecä inanmaa, ani İisus Hristos dirildi 2000 yıl geeri, ne zaman, 33-üncü yılda Hristos duumasından öncä. Ama o inan, ani ona inanan insannar da dirilecek. Demäk, ani o bizi kaldıracek ölüdän. Nasıl o bunu yapacek? Bu şaşılacek bir iş. Da kaldırdı, da o bizi dirilttiynän yaşamak ileri dooru gidecek. Demäk, bitmeer yaşamak ölümnän. Var bir büük umut. Bu büük bir optimizm verer. A, bu optimizm verer inancıya. İnancıya diil. A kim inanmêêr, ona bu verer bir korkunçluk, korku. Bendän soraceklar. Eni Baalantıda var bir kiyat, Apostolun yaptıkları. Orada 17-nci başta var bir vaaz, bir propoved apostol Pavelin. Da. Neredä o Afinda, Areopagta filosoflara karşı, filosoflara karşı annadêr Allahı, angısına o inanêr. Da annadarak Allahı, angısına o inanêr, o orada 24-üncü sırada aşaa dooru annadêr, nesoy Allaha o inanêr. Da. Da 31-inci sırada o deer, ani Allah diriltti İsayı, diriltti İisus Hristosu bir svidetel, bir şaat, bir martur gibi, ani hepsi insan bilsin, ani olacek dooru sud, dava olacek, ani insana Allah soracek onun yaşaması için. Orada yazılı, ani olacek dooru dava, da bu üzerä için Allah diriltti İisus Hristosu. İisus Hristosun dirilmesi, o bizim temelimiz. Hristos dirildi, o kalmadı mezarda. O, biz inanêrız, ani o Allah geldi bizim simamızda, adam simasında, yaşadı, öldü, dirildi eni güüdä. İisus Hristos dirildi. O gösterdi, ani biz dä dirilecez. Hem İisus Hristos dirildi, da bu oldu bir martur, bir svidetel, bir şaat, ani Allah hepsicinä soracek onun yaşaması için. Pek interes, ani 32-nci sırada yazılı, açan insan işitmiş dirilmäk için, çeketmişlär gülmää. Deyni inanmadılar, ani olacek dirilmäk. Ölüdän dirilmäk için işidip, onnarın kimisi başladı gülmää almaa. Ama başkaları dedilär: "Bunun için sesläriz seni başka kerä." Yoktu inan, ani var dirilmäk. Büünkü gün Paskellä yortusu, Hristosun dirilmesi bizi durgudêr da bizim bakışımızı çevirer, ani gelecek gün, ani hepsimiz biz dirilecez. Deyni biz bu erdä, kim duudu bu erä, hepsi öler. Biz bunu göreriz. Bizim analarımız, bobalarımız kimisi taa yaşêêr, mallämiz, dädumuz kimisi yaşêêr, a öteyä dooru hepsi öldü. Geçecek birkaç gün, hepsimiz durêrız sırada. O için açan bän inanêrım, ani var dirilmäk, ozaman benim yaşamamı bän kurêrım başka türlü. Deyni bän bilerim, ani bendän soraceklar. Biz inanêrız, ani İisus Hristos geldi bu erä, gösterdi kendi yaşamasınnan dooru yaşamak, yapmadı hiçbir günaa, ama öldü bizim için. Ani biz kabledelim Onun dooruluunu kendi üstümüzä. O üzerä için büün kim inanêr, ani İisus Hristos geldi bu erä da öldü benim için, bizim Allahımız ona verer eni ürek, verer eni fikir. Da bu adam olêr Allahın oolu. Bakılsa, taa kolay annamaa olacek bizim türk halklarımıza bu temayı, açan biz başlayacez düşünmää kurban için. Bizim adetlerimizdä, kulturamızda var o kuzuları kurban getirmää. Ama ilerdän bu kurbanı nedän getirärdilär? İnsanın kan lääzım da akılsın, dökülsün kan insanın erinä. Demäk, insan kazanêr bu cezayı, da insan lääzım zeetlensin, ölsün, kahır çeksin, ama insanın erinä te o kuzuyu vererlär. Da sora eski baalantıda da bu vardı. İslamda da bu var, çıfıtlarda da bu var. Da o işi eni baalantıda çok erdä yazılı, ani İsa Masih, İisus Hristos, o Allahın kuzusudur. Kim geldi bu dünneyä da o öldü. O oldu te o son kurban, akıdıp kendi kanını insannar için. Te beki bundan taa kolay annamaa. Dooru mu? Slaydêrız kurban için. Apostol Pavel çıfıtların kiyadında yazdı, ani hepsi kurbannar, ne olardı eski baalantıda, ne olardı yazılı Bibliyada, çıfıtların, iudeylerin tarihi, ne yapardı İzrail halkı eski baalantıda, eski, Hristosun duumasına görä, hepsi bir gölgä gibi, areal, o ne oldu İisus Hristosta. Orada vardı kurban. Avraam getirdi kendi oolunu, hazırdı getirmää kendi oolunu bir kurban. Deyni Allah söledi, ani getir onu kurban. O gitti, mindi o Moria bayırına. Da istedi getirmää kurban, Allah dedi, bän gördüm, sän beni çok seversin. Durguttu onu. O durguttu. Ama te bu resim tamam bu iş için. Bu, dooru. Bu olay için. Allah durguttu Avraamı, ani o getirmesin kurban kendi oolunu. Ama bizim Allahımız kendi oolunu getirdi kurban. Ani biz onun kanınnan yıkanalım. O için onun hatırınnan biz kurtarılalım. Onun hatırınnan hem onun kanı yıkêr büün bizim üreklerimizi, yıkêr bizi. Da Allahın önündä biz şindi olêrız pak. Kim yıkanêr Allahın, Hristosun kanınnan. Okuyalım diriliş olayı için Evangeliyadan birkaç sıra. Matfeya 28-ci baştan okuyêrız. Te neredän biz bileriz diriliş için? Matfey, Mark, Luka, İoan hepsicii yazêrlar bu işlär için. Türlü-türlü şaatlar, türlü-türlü bakış, ama o hep bir real işi gösterer türlü-türlü taraftan. Okuyalım, ne yazêr Matfey bu iş için. Cumertesi geçtiktän sora, açan aydınnanardı, aftanın ilk günü, demäk, pazar günü, Mariya Magdalina hem öbür Mariya geldilär görmää mezarı. Birdän oldu bir büük er tepirimesi, zerä bir angel, melek Saabidän indi göktän da gelip devirdi taşı mezarın aazından da oturdu taş üstünä. Onun görümü çım-çırık gibiydi. Rubaları biyazdı, nicä kaar. Bekçilär korkudan titirärdilär da ölü gibi erä düştülär. Angel dedi karılara: "Korkmayın, zerä bilerim, ani aarêrsınız stavroza gerilmiş İisusu. O yok burada, o dirildi, nicä sölediydi. Gelin, görün erini, neredä Saabi koyuldu. Da hızlı gidin, söläyin onun üürenicilerinä, ani o dirildi ölüdän. O gider sizdän öncä Galileyaya. Orada göreceniz onu, tä bän sizä söledim." En ilk tanıyêrlar onun dirilişi için karılar. Diil adamnar. Onnarın taa çok inanı varmış olmalı. Onnar, açan İisus öldü, yapamadılar hepsini, ne lääzımdı yapsınnar ölüyä deyni. O üzer için pazar günü sabaalän onnar giderlär, ani yapmaa, biz, açan kimsä öler bizdä, bizim var rituallarımız, ani biz lääzım yapalım. Adetlerimiz dä. O üzer için bu karılar yapamadılar hepsini. Öbürlär hepsi aalardı. Adamnar da aalardı, karılar da aalardı. Ama birkaç karı deerlär, biz taa lääzım bitkiyädek yapalım bütün hatır bizim üürediciyä. O üzer için onnar sabaalän kalkêrlar, giderlär. Giderlär diil görmää, dirildi mi, dirilmedi mi. Onnar giderlär, ani lääzımdı taa yaalasınnar, taa hazırlasınnar onun güüdesini. Da gözäl olsun. O üzerä açan ona gelerlär sabaalän erken, taa karannıkana, da görerlär, ani mezar açık. Orada mezar peşera gibiydi. Taşlan kapalıydı. Görerlär, ani taş açık. Korkêrlar. Korkêrlar. Ne oldu? Onnar düşünerlär, ani Hristosu çaldılar. İoan yazêr, ani Mariya Magdalina, açan öbür karılar görerlär, ani boş, yok kimsey, kaçêrlar hepsinä sölemää, naşey oldu. Mariya Magdalina oturêr da aalêêr. Da açan İisus Hristos geler, o tanımêêr onu, da sorêr: "Neçin aalêêrsın?" Da. O deer: "Çaldılar." O için, açan biz düşüneriz İisus Hristosun dirilmesi için, ani çoyu büün iudeylär, çıfıtlar düşünerlär, ani o çalındı, onun güüdesi çalındı, o dirilmedi. İlk kim düşündü, ani onu çaldılar, bu karılar. Deyni, ona inanmadılar, ani o dirildi. Ne biz var cuvap edelim skeptiklerä, kimin var şüpeleri, kim inanmêêr, ani İisus Hristos dirildi. Var çok kiyat bu işlär için. Bän Li Strobelın kiyadını artık sımarladım, kim derindän isteer aaraştırmaa bu işi. Bizim podkastımızı siireder te onnar, kim derindän beener düşünmää. Hem taa bir kiyat bän pek beenerim. Nabil Kureşi, "Aarardım Allahı, buldum Hristosu". O da hep çok bu işleri aaraştırêr. Pek meraklı bir kiyat. Kim isteer, audio versiyası da var internettä, var nicä okuyasınız da, sesleyäsiniz dä. Ama te için beki kısadan, ne var biz cuvap edelim onnara, kim deer, ani o halizdän dirilmedi, onu çaldılar, onun üürenicileri da istedilär kurmaa, yapmaa eni bir religiya dünnedä. Şindi büünü kadar da çoyu bölä düşüner. Bän diil çoktan bir gagauzlan lafedärdim. O deer, onun üürenicileri çaldılar onu da kurdular eni bir religiya, çaldılar, gömdülär başka erdä. Da ne var onnara söleyim? Beki kısadan bir-iki kısacık argument. Elbetki, bu derin bir tema. Pek çok yazılar bu iş için. 2000 yılın içindä apologetlar, aaraştırıcılar bu temaları aaraştırdılar derin, ama beki bir-iki kısacık argument, ne var söleyim onnara, kim inanêr, ani onu çaldılar. Eni Baalantı yazêr, ne halda bulunardı karılar hem onun uçenikleri, açan İisus öldü. Biz okuyêrız, herbiri gücenik kaldı. Onnar gücenik kaldı, onnar aalardı, onnar korkardı. Umutunu kaybettilär. Onnar kaybettilär umudunu. Onnar diildi o halda, ani kurmaa bu çalmayı. Ani onnar düşünmedilär eni religiya için. Onnar bulunardılar kahırda, ani onnarın üüredicisi öldü. Bunu var nicä düşünmää, bu çıkıydı 100 yıldan sora. Taa var nicä nesä, ani da, şindi bunu insannar kurdular bu religiyayı. Ama ani İisus çalındı, ilk düşündü Mariya Magdalina, ikinci düşündü popazlar, kimä geldilär bu askerlär, da dedilär, ani o dirildi. Onnar söledilär, ha, söleyecez, ani onu çaldılar. Açan biz düşüneriz, ani Hristosu çaldılar. İlk kim düşündü bunun için? Mariya Magdalina. Ani onu çaldılar. Deyni o görer, ani yok. İkinci kim neetlener bu lafları çıkartmaa? O İnsan popazlar, arasına. İnsan arasına, o popazlar. Açan askerlär, kim bekçi, kim beklärdilär bu mezarı, koyuldu, ani çalınmasın deyni. Onnar taa cumertesi Pilata giderlär, deerlär, bu şarlatan taa yaşarkana dedi, ani bän dirilecäm. O için koyalım askerlär beklesinnär, ani onun üürencileri gelmesinnär dä çalmasınnar. Askerlär durardı. Demäk, askerlär durardı, nicä onu var nicä çalsınnar. Hem dä bu şüpelär vardı taa ozaman insannarda. Da açan askerlär dönerlär da söleerlär, o dirildi. Bak, ne popazlar, iudey popazları üürederlär. Söleerlär, biz uykladık. Yalan. Taa o zaman paraylan korrupţiya varmış o zaman taa. Yalannan savaştılar, yalannan çalıştılar. Ani bu yalanı çıkartmaa. Üürenicilär bulunardılar büük kahırda, aalardılar. Onnar diildi o haldan çalmaa. Askerlär beklärdi, ani çalmasınnar. O iş çalabilämeyeceydi hiç kimsey. Kimsey çalamayaceydı. Mariya Magdalena açan görer, ani mezar boş. O düşüner, ani çaldılar. Ama o düşündü, ani çaldılar diil üürenicilär, a çaldı popazlar, çaldı kimsey başkası. Ani biz yapamayalım te onu, nelär biz yapalım. O için, bu için düşüneräk, ani onu çaldılar, bän görerim, ani bu yalan. Deyni hepsi, ne yazılı, gösterer, ani İisus Hristos dirildi. Hem taa bir iş bän beenerim. Esap alêrlar tarihçilär, istoriklär, ani hepsicii İisus Hristosun üürenicileri, 12 apostol, onnarın 11-ini öldürdülär. Sadecä İoan öldü ihtärlıktan. Diil 11-ini, 10-u öldü. Yani İuda kendi. A, İuda kendi. Onu öldürdülär. İuda kendi kendini öldürdü. A bir dä sän öldü kendi ölümündän. İhtärlıktan öldü. Da, da, saa ol. Da te çıkêr, ani onnarı neçin öldürdülär? Muçenik rusça deerlär, onnar oldu. Nedän? Zerä onnar inanardılar hem üüredärdilär bütün dünneyi, ani İisus Hristos öldü hem dirildi insannarı kurtarmaa deyni. Demäk, eer bän bir yalan çıkarttıysaydım, bän o yalan için kayıl mı olacam, öleyim? Yok, kayıl olmayacam. Da, ne kadar adam, bu adamnar inanardılar halizdän, ani bu öldü, kendileri gördülär. Apostol İoan da yazêr, ne gördük, ne işittik, ne diidi ki ellerimizlän kimä, te biz o işlär için yazêrız, kendimizdän çıkartmêêrız bu işi. Tatsit var, ölä bir aaraştırıcı istorik, te İosif Flaviy siz andınız. Sora Trayanın bir yardımcısı vardı, onnar yazardılar yazılar biri-birinä. Onnar da hepsicii yazêr, ani pek çoyu insannar inanêr, biler, ani o dirildi ölüdän. Hem taa bir iş bän beenerim, te Li Strobel yazêr kiyadında, ani eer bir kimsey istäydi bir yalan çıkartmaa, o ölä onu çıkaraceydı, ani taa çoyu insan inanabilsin o yalana. Ama ileriki dünnedä, çıvıtların dünnäsindä karılara inanmardılar. Karıların avtoriteti düşüktü. Düşüktü. Da o işi bir karı sana sölärseydi, ani bir kimsey dirildi, sän ona pek inanmayacan. Sän istäsin inandırmaa insana kendi teoriyanı, lääzım bir adam sölesin onu, lääzım saygılı adam sölesin, kimin var kuvet elindä. Ama biz görmeeriz, biz göreriz, ani hepsicii ölä oldu, ani yok nicä onu çıkartsın bir insan kendisindän. İlüşa, bak şindi bir. Adamnar ilk kimin işitti, ani İisus Hristos dirildi? O iudey popazları. Onnar işittilär, onnara bekçilär, askerlär geldilär da söledilär: "Biz gördük, ani o dirildi." Angel, melek peydalandı, biz gördük. Söledilär onnara. Ne yaptı popazlar? Adamnar naşey yaptı? Çekettilär kurmaa. Yalan hem para. Çekettilär kurmaa, naşey yapmaa, ani bu çıkmasın üzä. Da, yalan. Bu dooruluk çıkmasın üzä. Saklamaa dooruluu. Yalan. Söleyecez yalan. Da onnar ne yaptılar? Eni Baltta yazılı, ani iudeylerin, çıvıtların arasında bu laf, bu söz daaldı. Daaldı. Da iudeylär, çıvıtlar inanêrlar, Matfey açan yazardı, inanêrlar, ani 20-30 yıl geçti Hristosun dirilişindän sora, Matfey yazêr, da deerlär, iudeylär, çıvıtlar inanêrlar, onu çaldılar. Te ne yaptı adam? Te ne yaptı erkek? Açan işitti, ani İisus Hristos dirildi. Karılar naşey yaptı? İlktän inanmadılar. İlktän istämedilär kimseyä sölemää. Deyni annardılar, ani onnara inanmayaceklar. Ozaman Hristos hemän pedalanêr onnara da, da deer: gidin söleyin. Bakılsa, bu insannarın harakterindä var bu iş. Görüp dooruluu, işidip dooruluu, annayıp sän halizdän, hepsi işlär gösterer, ani bu halis, saklamaa bu dooruluu. Yalannan hem paraylan, te fariseylär parayı kullandılar yalanı taa kaavileştirmää deyni. Nedän biz öläyiz? Te kim ki, bän kendimdä dä esap alayım bu işi. Te halis bir iş olmuş, ya da kendimdä göreyim bir iş. Ama kayıl olmayım kendi kendimä ya da başkasını beki, neysä, isteyim onnarın dikkatını başka işä çekmää. Nedän te insan beenmeer dooruluu? Nedän dooruluun erinä isteyip tä yalannarı aarêêr? Bizim harakterimizdä, çoyumuzda bu var. Bu diil sadecä Paskellä istoriyası. Bizim aramızda gezer bir laf. İstäsin seni inansınnar, sölä yalan. Dooru söläsin, inanmayaceklar. Yalan söläsin, inanaceklar. Nedän biz yalana taa çok, taa hızlı, taa kolay inanêrız, ne kadar doorulua? Yalan. Ne insanız biz ya? Yalan, o ölä iş, angısını biz isteeriz işitmää. Biz dooruluu istämeeriz işitmää. Sän açan adama söleersin üzünä dooruluu, o sana küser. Sän tölä birazcık gözellä, tölä bir yalan sölä, sölä. Biraz şekerlä, biraz tuzla. Ozaman ii olacek. Ozaman gözäl olacek. A sölediin dooruluu, ani sän yaptın diil dooru. Senin harakterin bölä biraz prost kötü, insan küser. A sän sız, biraz tölä tombarlat, olacek ii. O üzerä için dooruluk getirer bizim aramıza öteyä dooru. İlktän acıdêr, ama öteyä dooru biz annêêrız da sevineriz. Deyni beni açtılar benim gözlerimi. Açan bana benim önümdä şalverlik söleerlär onu, ani istämeerlär bana sölemää üzümä dooru, öteyä dooru o getirer bana çok problem. Açan söleer, sän te burada diilsin dooru, beni iş acıdêr. Öteyä dooru bän annêêrım, annarsaydım da diişärseydim, bän olayım başka türlü adam. Var taa bir yalan, var nicä onu sölemää, yalan Hristosun dirilmäk için. Açan işideriz, ani o ölmedi, ama o düştü komaya. Acılardan ona geldi çok aar, da acılardan o kaybetti kendini. Onu gömdülär, o geldi kendinä. Açan biz okuyêrız İncili, açan biz okuyêrız Eni Baalantıyı, orada bu üzerä dä var cuvap. Orada yazılı ölä. Ani açan insanı geerärdilär, o savaşardı, ani tıkanmamaa deyni, açan geerili, tıkanmamaa deyni, savaşardı ayaklarınnan tölä birazcık kendini kaldırtmaa da solumaa. Da geerili insan vardı 2-3 gün geerili durardı, taa ölüncek. Yaudilerin, çıfıtların arasında, açan geerärdi insanı, Kutsal Kitapta, Bibliyada yazılı, ani kim geerili aaçta, o kalmasın geceyä. Açan İisusu geerdilär, hem bu hırsızları geerdilär, onnar geerdilär cuma günü. Cumertesi onnarda büük bir bayramdı, büük yortuydu, Paskellä. O için popazlar gittilär dä yalvardılar, ani ölülär kalmasın cumertesinä. Da askerlär gittilär dä kırdılar ayaklarını ilk hırsızın, kırdılar ayaklarını öbür hırsızın. Açan yaklaştılar İisusu kırmaa ayaklarını, bakêrlar, o ölü. Da o için, ani bu yalan çıkmasın deyni, bir askerlerdän alêr süngülü, kopyoyu, da atêr İisusun yanına. İinesinä saplêêr. Saplêêr onu. Açan saplêêr, akêr kan hem su. Üreendän, kalbindän akêr. Güdesindän. Akêr kan hem su. Bu söleer, ani o öldü, da kan suylan ayırıldı. Bu bir dokazatelstvo. Argument. Bu bir argument. ani İisus Hristos öldü. Deyni kanı sudan ayırıldı. A Nabil Kureş yazêr, ani kim gerärdi İisus Hristosu hem te o hırsızları, kim zanaatlanardı bu işlän? Roma askerleri, римские воины. Onnar o zamannarda dünnenin en ii askerleriydi. Romalılar pek çoyunu ensärdilär cenklerdä. Da onnar profesionaldı. İnsannarı nicä öldürmää, nicä bakmaa, ölü mü adam, diil mi ölü. Da kimisi deer, vardı mı orada doktor da bir spravka versin, ani te bu kişi ölü. Şindiki bizim zamannarın logikasını biz yok nicä kullanalım o zamannara. Doktor yok, vardı askerlär. Ona, ofiţeri verdi iş. Bak, bu kişi ölü olsun. Da onnarın vardı haberi. Onnar say bu işlän zanaatlanardılar. O işin süngüllän, kılıçlan deler te orasını, neredä insan oradan sora kalmêêr diri. Taa bir kerä kontrol etmää, halizdän ölü olsun. Şüpä var çok, ama onnar taa çok teolog şüpeleri. Hristos diildi adam, o Allahtı, o ölmedi. Var çok. Bän istämeerim, düşünmeerim, ani orada biz hem girelim. Te bu iki, ani yalan, ani çaldılar onu. Hem ani o ölmedi, bu çoyu insan bunu düşüner, ama Eni Baalantı, İncil buna verer cuvap. Da, saa olunuz. Artık ii bir yardım ettik bu kısa dialogumuzlan, konuşmamızlan. Onnara deyni, kim halizdän aarêêr dooruluu, kim isteer bulmaa kaavi argument kendi inanına deyni, kim isteer fikirinä deyni raţional argument bulmaa, var bulabileceniz. Ama hep o kadar inan da lääzım olacek. Zerä inan, inan, ilk inan. Da. Biz buna lääzım inanalım. Da. Bundan sora istärdim sorayım sizdä, te düşünelim гипотетически, eer olaydı ölä, ani İisus Hristos dirilmeydi. Ya da eer o gelmeydi bu dünneyä, eer o dirilmeydi. Nicä bu dünnä yaşayaceydı? Nicä olaceydı, ne türlü olaceydı bu dünnenin istoriyası, eer olmaydı İisus Hristos? Ölä nicä biz onu göreriz Evangeliyada, İncildä, Kutsal Kitapta. Bän bu soruşa, bän bilerim cuvap nesoy vermää. Bän bu sabaa ölä uyandıım zaman düşünärdim. Neçin bän geldim bu dünneyä? Benim gelmäm bu dünneyä ne için? Yaşamak amacı. Neçin bän yaşêêrım? Bän geldim bu erä, ani yaşamak durgunmasın. İnsan bendän, benim aşırı duusun başka insan, onnardan sora başka. Bu için bän geldim bu erä. Bän bakêrım, çok insan bitki vakıt bölä düşünmeer. Deer, bana çocuk diil lääzım, bana uşak diil lääzım. Bän isteerim kendi kendimä yaşamaa. O için bän düşünerim, bän geldim, ani bän yaşayım bu erdä gözäl. Bu için bän duudum bu erä. Düşünerim da deerim, o zaman ne yapmaa bän geldim burayı? Ne yapmaa benim anam, bobam verdilär bana yaşamak? Bän geldim bu erä tanımaa Allahım. Bän geldiysäm bu erä tanımaa Allahı, bän bunu lääzım tanıyım. O için gelmeydi İisus Hristos bu erä, olmaydı inan, nesoy yaşamak olacek, bän bilmeerim, deyni, bän annêêrım, Bibliya okuyarak, Kutsal Kitabı okuyarak, bän annêêrım, ani Allahın var planı. Neçin O yarattı adamı? Neçin O yarattı insanı? Neçin O verdi insana yaşamak? Da neçin adam öler da gider bu erdän? O için bän bilerim cuvap nesoy vermää, gelmeydi. O zaman bän görmeerim, neçin insan lääzım yaşasın bu erdä. Bän geldiysäm, ani erdä brakmaa bir iz benim için. Milliard, şindi 7 milliardtan zeedä insan bu erdä. Hepsi iz isteer brakmaa. Kaç iz biz? Bän bilerim, 100 kişi büün bän aklıma getirecäm, kim geldi bu erä da braktı iz. Bekim 100 kişi bän aklıma getirebilecäm. A milliardlarlan kişi kim geldi? Onnar hiç bir iz brakmadı. Onnar braktı iz. Bän tutêrım, ne yaptı benim bobam. Bän tutêrım, ne yaptı benim dädum. Ama uşakların uşakları unudacek onnarı. Ama ne yaptı benim dädun bobası? Artık bilmeeriz. Taa biraz bilerim. A ötää bişey bilmeerim. Sansa hiç yokmuş o kadar. Ama var te o, kim akılsında tutêr her şeyi. O kurdu insanın yaşamasını. O verer yaşamak bana. O beni koyêr bu erdä, neredä bän yaşêêrım. O beni verdi, bän duyum benim aylemdä bir üzär için, ani bän onu aarayım. Da. Çünkü, ani varsaydı yaradıcı, Allah, saabi, ozaman yaşamanın var maanası. Eer o yoksaydı, ozaman yok yaşamanın maanası. Biz var nicä çıkardabilelim bişey. Uşak için, çocuk için yaşayalım, iilik. Çoyu yaşêêr bu için. Da, çoyu da yaşêêr bu için. İilik için yaşayalım, devletimiz için, padişahlıımız ilerlesin, patriotlar var. Yaşêêr insan, halkı için yaşêêr. Ama bir derin bir can krizisi olduynan, ya da nicä filosoflar deer, ekzistenţial krizisi. Açan sän kaybedersin, herbir işi kaybedersin. Saalıını var nicä kaybedersin. Ayleni, devletini, hiçbir bişeysiz kalêrsın. Nicä Soljenitsın yazêr, başkası yazêr, Viktor Frankl, Gulagta, kapanda kaldın da kaybettin, hiçbir şeysiz kaldın. Sade bir soluun var. Da ozaman enidän bu soruşlar, en önemli soruşlar sana geler. Nedir benim yaşamamın maanası? Da ozaman taa çoyu insan geler saabi Allaha. Taa çoyu te askerlär yazêr. Nikolay Gumilöv yazêr, te diil çoktan onun şiirlerini, dnevniklerini okuyardım, onun tefterlerini. Birinci dünnä cengindä o hep askerdi, poetti. Da te o deer, te biz burada okoplarda cenktä bulunarak, biz bu taraftan, onnar o taraftan, deer, bän en çok duyardım Allahı, ani o var te buradaykan. Açan herbir minut seni öldürebilirlär. Da ozaman, deer, inansız yok insan. Peki bu krizislerin faydası da var. Ani biz genä düşüneriz bu en önemli, en lääzımlı soruşlar için. Peki te biçim bu şindiki zamannarda biz yaşayarak 2026-cı yılda çoyu insan, bän te lafederim insannarlan, prost başlamışlar uyumaa. Stres çok. Haberlär, sän hiç страшилка, horror film, çirkin film hiç var nicä bakmasın. Sän haberlerä gir. Orada o kadar korkunç işlär bu dünnedä olêr. Da neredä umut bulsun insan? Neredä sevinmelik bulsun? Te o Yaradıcıda, Saabidä İisus Hristos, onun lafında, te o Paskellä yortusunun halis maanasında var raatlık hem umut. Diil haberlerdä, hem diil bu dünnenin insannarın yaptıklarında. Büün çok insan bulunêr depresiyada. Neçin? Ne bän kurdum, nicä bän kurdum yaşamamı, ne bän düşünärdim, bölä olmêêr. Bän bütün benim yaşamamı verdim benim uşaklarıma. Benim uşaklarım büüdü, beni unuttu. Bän ne düşüneyim? Ne yapmaa bän o zaman? Ya işledim, ne yapmaa bän çalıştım, ne yapmaa bän gecelär uyumadım, savaştım, çalıştım kazanmaa çok para. Ani benim uşaklarım, onnar durmasınnar uzatıp elin istemää. Ani onnarda olsun imää, onnar olsun üürenmiş, onnarda olsun iş. A onnar kazansınnar, ii yaşasınnar. Da bitki, bitki. A bitkidä bän kalayım bir tarafta da bän düşünerim, a ne yapmaa bän bunu yaptım? Da düşer depresiya. Deyni benim inanım, benim umudum diil dä bizim Allahımızda. A benim uşaklarımda, benim işimdä, benim evimdä, benim karyeramda. Ne kadar önemli olsun ölä inanımız, diil yufka, diil sadecä adetçä inanımız, ama halis inanımız. Adetlär dä yardım etsin bu inana kaavileşsin. Da açan gelecek zorluklar, er tepireyecek, ateş olacek yaşamamızda da te o samannar yandıynan, onnarın içindä bişey çetin yanmaz, kırılmaz, diişilmäz. Olacek mı? Olsaydı, olmarsaydı, herşey yanacek. Hep bu işä Saabi İisus Hristos da sölärdi hep bu örnää. Te bu soruşu kendi-kendimizä verelim. Eer bän kaybedärsäm herbir işi, ne bendä kalacek? Soljenitsının romanını diil çoktan okudum. Kanser hastanesi, раковый корпус rusça. O Gulagta bulunardı. Taa da oradaykana hastalandı taa kanserlän, raklan. Da onu yollêêrlar o hastaneyä, taa çoyu insan dolayında öler. Da te o annadêr, bu olay için roman yazêr. O diri kaldı, ilaçlandı. Bu da bir şaşılacek iş. İlaçlanabildi da çok yıl bundan sora yaşadı. Da te yazêr roman, bu iş için zor bir kiyat, ama pek faydalı. Da te o deer, ani ölüm korkusu o en ii bir test, en ii bir denemäk sana. Nicä türlü-türlü insannarın inannarı, fikirleri, ideyaları, istoriyaları denemäk baskısında bulunup, ne onnar verer, neyä geler insan. Te bu düşünmeklerdä, bu şüpelerdä hristiannar, onnar taa sevgili, taa şen. Deyni onnar bilerlär, ani var dirilmäk. Bän kaç yıl yaşayacam? 10, 100. Gelecek vakıt bän ölecäm. Da bän karşı gelecäm te onunnan, kimä bän inandım. Bu verer bana sevinmäk. Bu verer bana, üreemä raatlık. Raatlık. Deyni bän bilerim, yaşayacam bän 10 yıl taa zeedä. İi, gözäl olacek. Aylemnän, çocuklarımnan, uşaklarımnan, karımnan, eşimnän, anamnan, bobamnan. İi. Ama gelecek vakıt bän ölecäm. Da ozaman öldüktän sora bän inanarsaydım Allaha, bän inanarsaydım, ne yaptı benim için İisus Hristos, İsa Mesih, bän karşı gelecäm onunnan. Da te ozaman Bibliya, Kutsal Kitap yazêr, ani bän diveç, sonsuz olacam bu raatlıkta, bu şenniktä. Te bu hem büük sevinmäk getirer Hristosun dirilmesi. Hem ne gözäl, ani biz bu işi kablederiz, varınca kabledelim, diil bizim ii işlerimizlän, ama onu o bir baaşış gibi bizä verer. İnana görä. İnana görä. Kimisi taa çok iilik yapabilir, kimisi taa az iilik yapabilir, ama kurtulmak, kurtuluş buna baalı diil. Te o hırsız, ani hep geriliydi çarmıhta, kruçada onun yanında. Bütün yaşamak sadece günah yapardı. Ama insan öldürärdi. İnsan, da, da, da. O küçük işlär için germärdilär kruçada, ama halizdän büük bir hırsızdı da o istedi İsa Masih, İisus Hristos onu afetsin, günahlarını alsın kendi sırtına da o da kurtulmuş oldu. Elbetki, lääzım iilik yapalım biri-birimizä. İisus Hristos üüreder buna. Biz ii olalım, sevelim biri-birimizi, diil sade laflan, ama işlän dä. İnanımız ii işsiz ölüdür, Yakov yazêr, elbet. Ama kurtulêrız biz onun yardımınnan, onun bu baaşışınnan. İitliinnän. Onun iitliinnän. İitlik ya da türkçä lütuf deerlär. Благодать rusça. İitlik, iilik, ii vergi, iilinnik. Bu laflar hepsi sinonim. Ne mutluyuz, ani diil işlerimizlän o bizä kazandırêr bu kurtulmayı, ama baaşış verer. O ölä paalı, ani onu satın öküncä almaa, sadece kabletmää varınca. Sevgili sesleyicilär, siiredicilär, bugünkü özel bir podkasttı. Biz lafedärdik Paskellä için. Biz az lafettik bugünü aylä için, istoriya için, literatura için, dil için, nicä başka podkastlarda. Bugünü lafettik bizim gagauz hem bütün hristian dünnenin yortusu için, bayramı için, İisus Hristosun dirilmesi için ölümdän, Paskellä, türkçä Paskalya deerlär. Düşünelim taa bir kerä bu olay için. Açıp Kutsal Kitapı, Bibliyayı, Eni Baalantıyı, İncili okuyalım taa bir kerä bu olaylar için. Da eer biz aararsak halizdän dooru, o bizä açılacek. Saa olunuz, ani bugünü geldiniz studiyamıza. Gözäl, derin, interes lafettik. İnanêrım hem dua ederim, fayda olsun hepsinä, kim siireder bizi. Yazılın, paylaşın. Ana dilimizdä dooruluk taa pek daalsın hem bilinmiş olsun bütün türk halklarında. Bän dä istäärdim kutlamaa bizim halkımızı, insannarımızı, gagauz insannarımızı, türk lafedän insannarımızı bu büük bayramı, büük yortuylan. İstäärdim kutlamaa, ani bu büük yortuylan, büük bayramımızlan, Hristosun dirilmesinnän. İsteerim, ani Hristosun dirilmesi, İsayın dirilmesi versin bizä çok umut, versin bizim üreklerimizä çok sevinmäk. Da herbirimiz biz, inanarak Hristosun dirilmesinä, sevinelim, ani gelecek gün da biz dä dirilecez. Bu üzerä için ölüm bizä diil korku. Biz annêêrız, ani ölüm bu ayırılmak. O zor ayırılmak bu erdä. Ama gelecek gün, açan biz hepsimiz karşı gelecez bizim Kurtarıcıylan, bizim İisus Hristoslan. Da ozaman diveç, sonsuz sevinmäk olacek onun önündä. Ne gözäl. Paskellä, o yaşamak, o diriliş, o optimist bir olay. Şen olalım, kahırlarda, yaşlarda bulunmayalım, kalmayalım o zor durumlarda. Sevinelim da bulalım bu sevinmeliyi Paskellenin yortunun maanasında. Hristos dirildi. Akına dirildi.